Diphu Birla ahithi adung hetlong kedo Itihas Ali ahem me kecho hokvai cheplangdet. Lammet Kuru Karlitang Longkam Teron ingdeng 11 Karli arni Arnam Langpi Nirjori aklam along chikimo amei paman pon. Manja Press Club atum pen ingdeng kethom Executive amei mesen pen pachun pon. Vosik niphai 29 arni adap porphai 10:30 apor malom Diphu rongsopi keparlo ward number 9 Birla ahithi adung hetlong kedo Birla Upper Delaji Rajendra Colony Longki Ahi arong along lease pen kedobom edon ahem Itihas Ali ahem me kecho hokvai cheplangdet. Labangso me kecho bom ahut sitame ebong cylinder sitame ingbop tunthu. बोले सिलेंडर है, बोले रूम में। सिलेंडर है क्या? ये निकाला है क्या सिलेंडर? है, है। ताला खोलिए। ताला खोलिए ना, सिलेंडर है तो। जल्दी निकालो। Imtiaz Ali alanglitum anampi pen mate lease en pensi alanglitum ladak boha bomlo. Lapen laso hem me kecho labang ke mir hing kesot pen ajoksi hem me kecho tahai pusi chethan pon. Lapen lapu anat labangso hem me kecho ahut Imtiaz Ali lapen alangli achor atum sitame hem along kavedet ajok alanglitum angtan kedo-et ajok monit atum ke thangnat kesungdun avelang. Bonsitame lapu anat alanglitum akhi adat share rup pen chenglok alanglitum akhi adat lakh 5 sosi to hem me kecho along nahagundetlo pusi alanglitum pen chethan pon. ঘৰ কেইখন জ্বলিছে? হা? কেইখন ঘৰ জ্বলিছে? পুৰা একটা ফেমিলিৰ পুৰা ঘৰটো জ্বলি পুৰা জ্বলি গৈছে নাই? মানুহ কিবা ক্ষতি হৈছে নেকি? নাই, মানুহ একো ক্ষতি হোৱা নাই, কাৰণ মানুহটো নাছিলে। এইটো চিলিণ্ডাৰ ব্লাষ্ট হৈছে নেকি? হয়, একটা ব্লাষ্ট হৈছে। কি চিলিণ্ডাৰ? হয়। গেছ চিলিণ্ডাৰ কেইটা ব্লাষ্ট হৈছে? একটা ব্লাষ্ট হৈছে। দুইখন আছিলে, কিন্তু একটা ব্লাষ্ট হৈছে, এখন আছে। যিটো ফায়াৰ ব্ৰিগেডে আহি হেৰি কৰিছে, নুমুৱাইছে নে ৰাইজৰ পৰা? দুইজনো ক'ব গ'লে ৰাইজে আগত সহায় কৰিছে, তাৰপিছত ফায়াৰ ব্ৰিগেডো আহিছে। এই ঘৰৰ মালিকৰ নাম কি? ইমতিয়াজ আলী। ইমতিয়াজ আলী। হয়। Diphu Fire Brigade atum pen sitame birta longsi tongsekot pen alanglitum pen sitame labangso ahem me kecho along kepametdunji aphan alanglitum pen bor-i ponlo. Bonsitame lapu anat tovar kebihek hem konglong an sitame hem along an kepaledam un-edet ajok laso alang ipa tongsekot pen kepametdunji aphan alanglitum asapso kesung kedokok ajok pensi labangso ahem along abangke alanglitum pajok un-edetlo. Van longledetji aphan abangke alanglitum pen bor-i ponsi labangso hem me kecho along ke alanglitum pajok un-edetlo. Bonsitame kaprek ahem me pachiterang longledetji aphan ke alanglitum varsai klemsi alanglitum pajok ponlo. Mane ladak la Longki Inghi arong, ward number 9 along me kecho pu arjulong si nelitum mane loge loge gari vanglo, lapen diamond theklonglo, me kecho ahoklo, lapen loge loge nelitum fire tender pen hose kli si, mane actually abangke ladak tovar kave ajoine mane heloving pensi nelitum hose kli nangkoklo, laso apor penang enchetlo, seta puvoiphit ta ladak jitu kechovek ahem labangke nelitum mane pamek unchiklo, lapen adung re anta sob basi laplo. Lasi neli rat aphan kechiningri alam lapu ehenlo, mane tovar ke nahokle do seta tovar abang chepathe tangsi binai, fire tender agari lut un atovar si kaita binai. Laso alamlo la, actually abangke la lease land pini me kecho ahem abangke lease ke-ensi pado. Lapen hala jitu lease ke-en amane abangke lake Imtiaz Ali ko, son of Sogot Ali. Lapen ahem abangke 40 by 30, lapu breadth and length and breadth. Kecho me kecho det ajoine ke alangtum chipu ateng ke unknown ta chinine ta mane electric fire lone mate koson lone abang hem inut abang ave. Lapen total property involve abang 5 lakh neke me cho-ikdetlo pini abang. Lapen kesep abang la kechovek ahem abang sep un-epinlo. Athe lahenlo fire brigade pen ta asap kehelo do lapen ako la bojar lote nelitum agari ke traffic jam dopik, Don Bosco Engineering School apor lote ekdom traffic jam pik. Lahai ajoine si nelitum ta hoitu 10 minute nangle ye din ta 15 minute nangkok titi. To kevang ke kelet ke kalilo, seta dak nangpale ahut abangsi apor enchet nangkoklo. Laso alam alam avelo. Lasi non abangke detail ko-an tong loss ane mo abangke la non dui din amo si nelitum chiniji, non inquiry pemedetlo. Inquiry det te long pemede. Thank you, sir. Ke mo pen karju ta ate hala ahem jitu arloso abang do, hala arloso abang ke lahai nervousness asap dokoklo, kechiru iman so man nangthan thek lasi mo ahem asor abang non abang ave, la alangli vanglote mo nangthanpo pusi arjulo. Lan vet. Te sir, la isi la lease kipivek abang formal ante? Lease kipivek abang formal neli te en the yo, laso ahem abang amen ko pulo ni yo. Rajendra Terang. Oh, Rajendra Terang. Using niphai 29 arni lakha 24 Deopani constituency keparlo Nirjira Aklam Arnam Langpi along Lammet Kuru karlitang Longkam Teron ingdeng 11 karli arni chikimo amei pamanpon. Adap porphai 9 apor malom pen Jiwon Bey lapen ari asangho atum pen Lammet Kuru karlitang Longkam Teron amohor along milur kaiponsi chikimo asai dengpon. Labangso chikimo amei along aluhi aman pen MAC Surjya Rongphar, MAC abarim Longki Timung, KCS dunmeiphu Humson Bey, lapen non hetjong Dance India Dance Little Master Season 5 along kechengsi nong-e kecheplongdun abangphu Nabajit Narjari sitame chetongdun. KLANDLA arlo ro kethom longri amei atum pen kechetongdun abangphu bangphi atum pen sitame hirjir kehir kechepatepon. Lapen labangso hirjir kehir along kechengsi nong-e chepalongdun abangphu Rupsing Tokbi KLA Hanjanglangso aro amei, lapen adunthu nong-e kepalongdun Homson Bey KLA Bokajan aro, lapen kethom angdeng chepalongdun labangke Sonjoy Bey KLA Arkolangso aro amei pensi chepalongdunlo. Karbi Lammet Amei Nihang Dhonsiri Longri Amei lapen Tiripi Amei atum pen chepatirpiponsi pini labangso Lammet Kuru karlitang Longkam Teron aphan chikimo amei mesen pen pachunpon. Sangti Dei pen Projen Terang, Karbi Longri Abirta. Tame aning arlo pen thirthiplo lammet lamchong aphan. Khei halaso apor ke isi pudam te. Lammet lamchong non Bhutan ipa lam dirang nang, bola tum raja kechen mo ke, so a, ke. Halaso ason, aso ahut keklem kedam, pini non itum kachikimo nang ahut alam abangke itum abangke chipudam te thang loklok si, kachiningso kachithang me angdeng si wan. Lammet Kuru Longkam Teron aphan neli ta pudunlo, botis tame mo pen, na solo neli ta alangliphan ardi kipi thekthe kachi, neli te lo charli ya, sito lang ko si, alangli keklem kedam amo ta chinidunde. Lasi kai long ining itu kedole ma ke helo alangli pen chetong long batai sivet ni. Sa batai sivet ta non mason ra mohor kachineri avarsai masi amo dolo. Lapu 2006 lone 7 laso lo sai ko alangli outgoing officer pangcheng laso lo. Itu masong long situ. Masi birta long mo, masi. লাগিছে আৰু মোক লগাই নাছিলে কি মই উইনাৰ হ'ব পাৰিম। এইটো ইনষ্ট্ৰাকশ্যন কোনে কৰিছে তোমাক? হা? কোনে তোমাক শিকাইছে? মোক মোৰ ডান্স টিচাৰ দীপিকা মেম আৰু ৰে ছাৰ শিকাইছে। তোমাৰ অনুভৱ কেনেকুৱা? তুমি এটা স্থানত পাই প্ৰথমে তুমি এটা গৌৰৱৰ বিষয়। মোক বহুত ভাল লাগি আছে আৰু ইয়াত চবে মোক ইমান, মানে, মোক ইমান মৰম কৰিছে, ইয়াত মোক বহুত ভাল, বহুত ভাল লাগি আছে। হা? আজি বহুত দিনৰ মূৰত তুমি ঘৰলৈ যাবা, কেনেকুৱা অনুভৱ? মই ইমান দিনৰ পিছত মোৰ নিজৰ ঘৰ যাম। মই বহুত, মানে, মোক ইমান, মানে, মোক ইমান ভাল লাগি আছে। মই একো, মানে, বহুত ভাল লাগি আছে। আজি তুমি উইনাৰ হৈ আহিলা, ক্ৰেডিট কাক দিব বিচাৰিবা? মই মোৰ উইনাৰ হোৱা ক্ৰেডিট মোৰ মা পাপা আৰু মোৰ ডান্স টিচাৰ দীপিকা মেম আৰু ৰে ছাৰক দিব বিচাৰিছোঁ। অসমবাসীক কি ক'বলৈ বিচাৰিবা? মই অসমবাসী ৰাইজক thank you ক'ব বিচাৰিছোঁ, কাৰণ আপোনালোকে মোক ইমান ঢেৰ ভোট দি মোক উইনাৰ বনালে, সেইকাৰণে ধন্যবাদ। আগন্তুক তুমি তেনেকুৱা কৰি থাকিবা নেকি ডান্স? অ, মই এনেকে আৰু ডান্স কৰি থাকিম আৰু ৰিয়েলিটি শ্ব'জ কৰিম। মুম্বাইলৈ আকৌ তোমাক মাতিছে নেকি? মুম্বাই, অ, মাতিছে। ভৱিষ্যত দিনত কি হোৱাৰ সপোন তোমাৰ আছে? অ, ভৱিষ্যত মই ডাঙৰ হৈ একটা ডাঙৰ কোৰিঅ'গ্ৰাফাৰ বনিম। Kedamtang Vosik niphai 28 arni Manja Press Club asai hem along ingdeng kethom Manja Press Club Executive Amei ingnipon. Kedamtang 2021 aningkan Phaikuni niphai 23 arni Manja Press Club mahang pathekponlo. Lapen chedonsar pen labangso Press Club aphan aphrang eponji aphan chamaiphu arpu labangke Dilip Hanse aphansi pekponlo. Bonta lapu na Dilip Hanse pen alangli asai kecheklem kang-arveng pen ajok sai jokje pen abarnui konchun abang Molsing Ingti aphansi chedonsar pen maiphu arpu pekponthulo. Manja Press Club pen kejaponji mate ansosi kepangtangponji aphan maiphu Molsing Ingti akonchun abang Probinson Kro, dun amaiphu Amirson Bey, Indrajit Teron, rapchun abang Joysing Singnar, Prodip Rongphar, dihin ritbam Elwin Timung, Johnson Rongpi, Mumita Timungpi, pachethakchun abang Rajesh Hanse, Hilson Rongphar, Sonjit Tisso, Sumita Teronpi, sai hemchun abang Sarlongki Tokbi atum pensi sai do-an sitame klemponpo. Jointly pen che-face ponpo lapen ning kethe do je members atum sitame labangso club association nangpangtangdunji aphan neli ning thedolo. Lapen pini nelitum labangso kachingvai kachingsai pon aphuthak labangke lapu-ansi chingvai chingsai pon thek cholo. Neli ahin pen lapu-ansi pachini thek cholo. Kardom. Labangke third executive kangni amei pedo ponlo. Lasi labangso third executive amei kangni along nelitum dak sonsuri alam chingvai pen kedamtang ko-an ma keklem nam nangji labangso kepapleng namde thek kepapleng nam tong thekthe an non puthot papleng namji aphansi pini chingvai chingsai ponlo. Lasi la-anparta ako kedamtang ahut ke president arpu kadokave chebak-et along sitame president abang silent dokoklo. Alangli kopi aning kroi potong nelitum labangso Manja Press Club a-members do-an aphan kita nang prong noni labang chi dalo. Sitame alangliphan ning kroi dam lapu kali. Alangli ta pini asai dokok tahaipo. Amatsi nelitum ningkan pleng nang nang lo non ke foundation apor, foundation day apor nanglebomlo. Amatsi nelitum kedamtang 22 arni second executive pangnilo, halaso si nelitum chingvailo je ilitum la president kavedet, president sailedet pen ke kam keklem ke chokchelo, lapen ke kam keklem ke lapu-an keklem dam nangji along pen ke klem dam un-edetpo, lapen pine kesung keboi along setame kacherap menmen kacherap pon thekthedetpo pu laso members atum pen labangso alam thevanlo, van pensi ilitum halabangso arni amatsi ilitum arpu abang president lapen secretary lapen kepapleng nangji along ilitum larponlo, lapen halabangso arni kelarpon damtong thekthe adim along an ke ako pini si nelitum larponlo. Lasi nelitum pini isi executive, la third executive along arpu kepapleng abang ke lahenlo. President la non Manja Press Club along ningkan hini aboha aphan president kepangni pon mate president kepacho pon ke neliphan si jongponlo, neli men lake Morsing Ingti, lapen ke general secretary labang ke Probinson Kro, lapu alangli henlo, general secretary lo, lapen ke vice president labang ke Amerson Bey, lapu alangli henlo, lapen ke ako adunthu a vice president labang ke Indrajit Teron, lapen ke AGS Joysing Singnar, AGS adun AGS labang ke Prodip Rongphar.